Kua whakaterehia e Ānaha Hīni o Ngāti Tarāwhai, Tūhourangi me Ngāti Whakaue tāna pukapuka tuatahi ko Ngā Pēpeha o Te Takere Nui te ingoa. Ko te kaupapa ko te whakarārangi i ngā pēpeha o ngā marae o Te Takere Nui, arā o te rohe o Rotorua. Nei rā a Te Ōkiwa McLean. Ko Tihiotongo te keokeonga, ko Utuhina te awa, ko Te Arawa te waka. He kura kāmehameha, he hua nui mō te iwi. He mea nui tēnei ki ahau nā te mea ko tēnei taku pukapuka tuatahi e tū whakahīhī nei ahau. Ko Ngā Pepeha o Te Takerenui te ingoa o te pukapuka hou a Anaha Hīni. E kōrero ana mō ngā pepeha o ngā marae 38 i te takiwā o Rotorua. Ka kitea tetehi pikitia o te whare tupuna me tetehi pikitia o te whare kai kai tōna taha. Kai te taha o te whare kai, ka kitea hoki te pepeha o tēnā marae, pēnei i a Ngongotahā te maunga, ko Rotorua te moana, ko Te Arawa te waka, heke tonu iho ki tana marae. Ētehi kua whakaurua ngā waiwera, ētehi kua whakaurua ngā kaitiaki, ngā taniwha, Engari koira. Me te aha he mea tuhi hei whāngai i ngā kōrero ake o Te Arawa ki āna uri. I toko ake te whakaaro kia tuhia tēnei pukapuka i a au e pātai nei ki ētehi o ngā tamariki, kia whakapuakina mai e rātou ō rātou pepeha engari kāre rātou i paku mōhio atu i te iwi o Te Arawa, atu i te waka o Te Arawa. Kātahi au ka āta uiui i ētehi kaumātua, i ētehi o te hunga pakeke, nā reira au e mōhio ai, kāre hoki rātou i te mōhio ki ngā pepeha. Hei tā te mātanga reo nei, koinei tonu te tīmatatanga. Pai ehara i te mea ko tēnei te tuatahi me te whakamutunga o ngā pukapuka e tuhi nei au, he pukapuka anō e tuhia nei i tēnei wā tonu nei, ā tōna wā whakarewaina ai tērā pukapuka. Ā kō tonu nei whakarewaina ai te pukapuka tuarua a Heeni e aro pū ana ki te wetereo me te tika o te reo Māori. Heoi mō tēnei wā, nei rā te wai o te kākahi hei whāinuinu i te iwi. Te Okiwa McLean, Te Karere.